Nawet wszystkie dziody pójdą. Wszystkie, mówię ci. Dobra, ej Kamil, bo ja muszę zrelacjonować. Powiedz, co się teraz będzie działo i dlaczego. Life is strange. Dobra, wiecie co, ja powiem w skrócie. Jest taki stream i jako, że dostaliśmy ogromną ilość pieniędzy, Kamilowi teraz ogolimy komisyjnie brodę. Ale czy... Ja bych mu nawet za kola wygolił. Słuchajcie, jak on jeszcze raz powie czekaj, to ja go będę trzymał. Ale czekajcie. Dobra, nie ma, czekajcie. Ale czekaj, bo ja muszę tu uzupełnić poczekajcie. Najpierw muszę jeszcze raz bardzo gorąco podziękować Anonimowi, dziękuję ci bardzo gorąco. Ale dzielisz się z nami, wiesz? Ale teraz właśnie się zastanawiam, czy mam ci dziękować, czy nie, czy zrobiłeś to specjalnie, żeby ogolić mi brodę. Ale on to, słuchaj, już cię ogolimy, potem on to wycofie, spokojnie. To już nie jest takie istotne. Test, specjalny test. Oj, przepraszam bardzo. Tu już było to, możesz zrobić powtórkę. Jest tego. No i cóż. Ej, ale się jeden jest czuję problem. częścią czegoś wielkiego, nie? Historycznej chwili. Nie wiem, czy dobrze policzyłem. Ej, a nie mogę wam dać mojej... Nie, Ja nie mogę, ja się nie będę golił, nie będę ja ale ogolę. stary, od To cię 8 nie, lat to cię nie zaboli. żyletką nie goliłem, bo miałem... Bo nie potrafiłeś. Nie, bo Dobra. mnie podrażnia. Pozwólcie mu się golić czym Dobra, chce, bo... do tej maszyny. Chyba No pokaż. Moi drodzy, bo mnie nie wyżycie, patrzcie. Jajewix. Nie bójcie się. To już nasza łapa. Czekaj, Nie bójcie się. czekaj, nie widać. Nie widać. Zrobię ci światło, Ja przytrzymam. To jest udo. Nie, Moi drodzy. nie rób się tego, Udo, Boże. rozerwane z dżinsy. Nie bój się, to jest udo tylko. Inni przyjaciele by go spili i ogolili własnymi rękoma. Także się ciesz, Ale Kamil. czekaj chwilę. Kamil, czy to naprawdę bardzo ci zależy na tej brodzie? Znaczy, no wiesz co, no zżyłem się z nią. Słuchaj, ale pytam poważnie. Czy ona jest dla ciebie... Ale to akurat nie ma żadnego znaczenia, no tak Ale jakby. dlaczego, jeżeli on naprawdę ją kocha? To tym bardziej To mu trzeba go odrośnie. ogolić. Odrośnie ci taka Pojechał sama. na imprezę, tak? Wolny szczelec. To i Kamil. Nowa twarz, nowa ty. Go! Go shave. Dajcie mu Do it. flaszankę na ten. Albo urwią ci jaja. Musimy to przytrzymać, bo trzeba naładować, trzeba naładować, wiesz? Szefie. Naładować trzeba. Jak Dobra, to- za 5000 Madzie golimy. No ja nie wiem, no. To są twoje kurde tutaj najgorętsze momenty od dawna na kanale Dymy. Moi drodzy, ożywiliśmy kanał Seta. Cyklicznie co tydzień Seto nas zaprosił teraz do Sosnowca. Będą co tydzień golenia. I to za darmo, bez donate'ów. Seto, Ale zróbmy to. nie wyglądasz na przekonanego, ci powiem. O, test? Coś ruszyło. On się tak zastanawia jak samuraj przed popełnieniem... Ej, a może po prostu zrobimy jakąś inną stylizację, co? Nie, no zrobimy, bez brody. Ale mi się trochę posypie tutaj, wiecie? To będzie No brudno. to na co? No to dobrze, syp Ej, tam, panie. To jest śliskie, ja się tego boję. A ja tak po kolei będę, bo ja to trzeba Nie wiem, wolno, co bo to to jest. jednak Włączyć maszynka to taką elektryczna, to jednak maszynka elektryczna to jednak do takiego będzie cudowny małego materiał. zarostu jest, nie? A tutaj jest dłuższy zarost. I... Powinieneś się to nożyczkami przyciąć najpierw w ogóle. Ja sobie potnę kurna twarz. Spróbuj lekko. No to... Nie chcę. A co jak ci wciągnie włos i tak ci całą twarz wciągnie do Taki czaszka zostanie i no. Dzieje się, moi drodzy, dzieje się. A ja nie mam lusterka. Daj mi lusterka. Tam masz występ. Masz ekran. No nie, no tak nie mogę, bo musiałbym tak... Ja ci tak będę masz trzymał. odbicie. No właśnie, widzicie jak dobrze, że Daj. kupiłam lusterko. No właśnie, odbicie jest. O, Ja na ale to przykład jest nie stresuję. powiększające. O. No jest odbiciem. Weź mi Teraz tą... na odbiciu. Dobra. Nie wierzę. Białowieża. Ale specjalnie nie naładował, że zaraz się wyładuje i skończy. Daj się napić, bo nie ściemia. Ale widzicie jak on tak delikatnie, on się nie żegna z nami od razu, on powolutku. Niżej no! Hello darkness, My old friend. Nie ruszaj, bąkol! No. Dobra, sam sobie będę trzymał. Dobra, trzymaj se. Kamil, ale gul się szybciej, bo mi bateria pada. Niklaus, możesz coś tam? Nie, polonu? Zdrowie. Ja mam hop. P na B. O mój Boże. To wygląda jak PKS-y się... Kamil, weź no poka. załadowały. Tekstura się nie wczytała w tym miejscu, co trzeba. No to ładnie. Ej, Tak wyglądał Hitler, jak uciekł do Argentyny. to jest znawca. Historyk, czekaj, bo pasjonat. może kolejnego weźmiemy pod ten. Bo też mam co gonić. Co za następny tysiączek? Nie. No chyba, że to trafi do mnie. A to nie. To nie. Kasowa. Rozładowuje mi się. Nie wierzę. Nie, Nie Kamil. interesuje mnie. Kamil, Dasz radę. czemu ty masz dupę na brodzie? Ej, w ogóle, Kamil ma podbródek w ogóle. To jest pierwszy raz. O kurwa. Nie na łyso, Mati. Wiesz co, Seto? Włosy jeszcze mam, co prawda wypadają, ale mam. Chcę przypomnieć, że w tym laptopie siedzi
GeForce GTX 1070. Jeszcze? Nie, tutaj myślę za bardzo przyciąłem. Tu ładniałeś. Z 2 na 10 już jest 3. Zapłacę 10 000 za to Kurwa, będzie mój ty. wzór. Kurwa. To jakby nie było nakłania do zadumy nad naszym życiem. Co po nas pozostanie? Co wy zostawicie po sobie? Po setu to zostanie taki szkielet z resztą brody. Jutro jak pójdę na 8 na pociąg, nie będę musiał golić. O, no. To już? Kamilek? Kto to jest? Kamil, kurwa. Ej, fajny synek nawet, powiem szczerze. No powiem tak. Może tak będę nagrywał, stary. I tak w Syberię gram, to tylko myszką. Ty masz tą brodę z czapką zmontowaną, to sobie będziesz ubierał. No właśnie. Jutro mazakiem sobie markerem poprzeć. Nie mogę z tego. Ile on ma latek? Tyle zostało z seta. Ale nie kręć mnie, bo ja wyglądam miałem. Jak zawsze. No.